Bia kä mal kä Nuer Online TV channel, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee kɔn ruac ɛmɛ dee kɔn nyuak kɛɛl. Ti kɔn kɛ breaking news rɛy wec kä United States. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ rɛy nhial mi ci pɛn ɛn wi̱ni, jɛn go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn tämɛ. Rɛy nhial ɛmɔ pɛn rɛy wec kä Washington DC. Gua̱a̱th ɛmɛ canɛ jɛ nɛn. Ɛ wa jɛn rɛy wec dɔ̱diɛn kuɔlɛ wee lo̱ wee kɛ state. Jɛn gua̱a̱th dan ɛn wee yak thi̱n. Ɛn duɔ̱p dan yak ɛ jɛ, ca lat ɣöö jɛn kɛ jiɛɛndɛ mɛn jälɛ, wa cik bi röm kɛnɛ helicopter dɔ̱diɛn, jɛn ɛ jet. Jet ɛmɔ ti nɛy ti 64 tekɛ rɛydɛ. You know, kɛ cuɔpdɛ kä jɛn Washington DC, kulɛ la yiër ɛmɛ dan ɛn ti thi̱n, jɛn gua̱th dan ɛn wun ɛmɔ wee tuɔɔk thi̱n. Ɛn gua̱th ɛmɔ, mɛn ci kulɛ tuɔɔk jɛn ɛ. Ci nɛy 14, cikɛ li̱w, kɛn nɛy ti kɔn ca jek rɛy yiër ɛmɔ, la tha̱a̱ŋ nath thi̱n kɔ̱kiɛn ŋot ɛ ka̱n kɛn jek. Rɛy nhial la helicopter tin nɛy diɔ̱k rɛydɛ, rɛy nhial la jet puɔ̱nydɛ tëëkɛ nɛy ti 64 ti te rɛydɛ. Jɛn breaking news dan ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl. Ɛn banɛ ruany ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ liŋ ni walɛ mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk duundɛ ɣöö jɛn riɛk dan ci tuɔɔk ɛn walɛ rɛy wec kä Washington DC, bia tekɛ mal, bye bye.